Tou bann kamarad ki kontan plante, azordi mo pou fer enn lexperyans pou zot. Savedir, nou pou al prepar later dan enn fason bien sinp. Chek teknik la, ek li pa difisil. Si zot fer li dan sa fason la, mo sir zot, si zot bak pou vinn ver, mo pou montre zot la. Nou pou fer enn lexperyans, ok? Nou ena de bak, enn ble, enn rouz. Nou pou met later ladan, nou pou prepar later pou tou bann kamarad ki pa konn plante. Anba, dan bak la, zot met tou zafer ki pou pouri. Dibwa, bann legim, bann fey, sa zot ranpli enn tipe ladan. Mem zafer ki mo'nn fer isi, sa mo bann leti, inn fini ekspleze. Enn pie brinzel ki'nn sek, met li ladan. Lerla lao, nou ranpli later. Ki gagn dan normal kot zot, nou met li ladan. Mo pe servi enn sel lame. Alor, oh, oh. E la, mo'nn fini met mo later ladan. Tal zot later bien partou. E se enn ti bwat ki vann 250 roupi. Mem stil la. Mo'nn fini met mo later, kouver sa partou. La, nou pou remet ankor later la. Nou pou met enn deziem doz later, me avan nou met sa, ki nou pou fer? Nou pou aroz li pou ki ena limidite ladan. E la, aroz li, bann zenes. Li pa difisil pou fer legim kot zot. Nek swiv mo teknik bien. Mem zafer, parey. Deziem step, se zot bizin met, introdwir bann zafer ki pou pouri ladan. Bann zafer kouma legim, so bann lapo. So, zot kapav met trip pwason. Me la, mo pena trip pwason zordi, mo pe servi lagres. Sa se lagres mouton, ki netway mouton zordi, ti finn alim kot mwa. Bann lagres la, mo res li ladan, li pou angres later la, li. Pa bizin kritik mwa. Sa se nou pe azout bakteri dan later la, parski dan later bizin ena bakteri. Konpran la? Lerla zot later, savedir, li enn bakteri mem ki lakle enn later. Savedir enn loto, bizin enn ti lakle pou deklans loto la. Savedir se bakteri la, li pou deklans later la, later la pa pou mor, se later la vivan la. Pou ena tou kalite bakteri ladan. E la, zenes, mo fini met mo bann soz, aster nou rekouver li ar later. Mem teknik. Mo madam inn trouve ti ena enpe makaroni, inn gagn beze. Sa se, me zot kapav met li. Ena enpe grin sek, tousala inn gagn beze. Sa zot kapav met li. Zet tou ladan. Li pou pouri grin sek. La, li pou pouri avek so makaroni, ena yis ladan. Lelvin. E la, sa, ena enpe spageti ki pa pe servi. Ena lelvin ladan. E bann la pou li pouri. Savedir nou introdwir fungus ladan, aster nou al kouver li. E la, mo fini kouver li. Kouver tou partou bien ki ler ladan. E dernie step, zot pou bizin met zot lipie. Pez li bien ek zot lipie, ki, kouma dir, tou bien sere. Teknik sinp pou organiz later, mem zafer isi. Organize, peze bien, pou ki tou bien sere. Aster, les bakteri fer so travay. Zot kapav les sa poze pandan enn semenn, ler zot plante, zot kapav plant deswit. Oh, aroz li bien. Gete la, mo bak aster pe fer progre, mo'nn plant enn pie brinzel, li pe grandi, get leti ki grandi, enn vini ladan. Get sa la, se parey. Mo'nn plant leti ladan, leti tou pe grosi. Nou pou fer sa de bak la vinn koumsa. Ki pou pli interesan, sa later la osi, mo'nn fer parey, mo'nn fer mem sistem. E la, mo pou montre zot ki fer mo met sa pou zwazo pa vinn manze. Mo ena enn soz la. E la, ladan, mem later, mo pou esey fer sa bak la koumsa. Dakor, vinn mem sistem laba. Nou pou atann, nou gete. La, se apre 5 zour mo'nn transplant zot la. E nou gete konbien letan zot pran pou grandi. Gete la, apre enn 2 semenn, get mo leti ki groser vini dan sa mem bak la. Ek mo ti met pie brinzel, ankor rapel. Ek get la, mem zafer, bak rouz inn koumans vinn ranpli ar leti. Savedir seki zot konpran, zot kapav prepar later dan sa sistem la. Get sa osi, mo'nn krey li bien ver, mo'nn met enpe lake zwayon ladan, li'nn grandi. Savedir li pou vinn parey koumsa biento. Zot trouve la. Tousala mo'nn gard ver, mem teknik. Kouma zot finn trouve, tou mo bann bak li bien ver. Get la osi, mo ena enn lot bak ver ki mo'nn fer. Bien zoli leti. Bon, mo'nn servi leti kom enn exanp, me bann kamarad ki pa konpran later, mo espere sa teknik la osi zot kapav servi. Tou zafer ki pouri, zot met dan later la. Dan later toultan bizin ena enn zafer ki pou pouri. Ler li pou pouri, pou ena bakteri ladan, li pou kapav fertiliz sa later la. Lerla plan la, li pran. Ninport ki zafer ki pe pouri. Me zafer seki inn kwi dan lakwizinn, to pa mete, to met bann zafer seki ankor intak. Dakor la? Kifer zafer ki intak, ena bakteri ladan, bakteri la pou fini manz li, ek lerla, li kre nitrozenn dan later la. Bon, zot pou remarke, boukou de mo bann plantasion, mo met lake zwayon. Lake zwayon, ena boukou zordi, get mem, mo ena lake zwayon plin kot mwa. Get komie fleri, komie mo lake zwayon mo ena. Sa ki fer mo mete, se parski li fertiliz later. Ena enn bakteri ladan so rasinn ki apel rhizobium. Li, li absorb nitrozenn dan latmosfer, li fer nitrat dan sa later la. Alor, plant la vinn ver, bann zenn. Zenes, enn kestion ki boukou dimoun demann mwa, se ler nou fini plante, later la, nou fini fer premie rekolt, later la vinn dir, eski kapav reservi sa later la? Wi, to kapav reservi. To kraz later la avek to lame, parey, to remet kiksoz ki pou pouri dan later la, to remet to plant ek to bizin gagne. Ale zenes, plante Moris, plante bann zenn, li pa difisil sa. Si nou tou plante, nou pou ena legim kot nou, legim pa pou vann ser. Mo espere to'nn aprann kiksoz ar mwa, nou aprann kwi. Mwa se Petit Naniche de Grand Gaube, keep like nou, keep follow nou. Mersi.